Zwino kha heyi lesson ri ḓo vha ri khou dzhena kha mushumo wa grade 10 hune ra ḓo vha ro sedza converting recurring decimals into fractions. Tshithu tsha u thoma tshine ra ḓo vha ro sedza tshone kha heyi lesson ndi milayo ine ra tea u shuma ngayo dzine dza vha dzi laws, ra ḓa ra dovha ra sedza calculations dza hone. Hafha ri ḓo vha ri khou dealana na laws kana rules dza converting recurring decimals into fractions. Tshithu tsha u thoma ri ḓo ḓa ra sedza 0,5 recurring. Hezwiḽa zwithu zwi vha zwi khou amba zwori i khou ḓa iri 0,555 up to infinity, ndi ngazwo hafha hu na recurrent. Ra ḓa ra dzhena kha iṅwe ya vhuvhili hune ra ḓo vha ri khou sedza 0,1 recurring 8 recurring. Hezwiḽa zwithu zwi vha zwi khou tamba fhedzi uri i khou ḓa iri hu khou rikhera 1 na 8, so i khou ḓa iri 1 8 1 8 1 8. Ra ḓa ra dzhena kha heyi ya vhuraru, hafha hu khou rikhera 5, hafha hu khou rikhera 5 and 4, mara na sedza vhukati hafha ri ḓo ḓa ra wana zwori hafha noni hu na 1 vhukati, zwi amba uri hafhaḽa tshithu tshine ra ḓo ya ra ita ri ḓo ḓa ra ri 0,514514 5 1 4 up to infinity. Ra ḓa ra sedza heyi ino khou tevhela, hafha hu na ri na digit tharu mara dzi no khou rekhera ndi 2 na 8, zwi amba uri hafhaḽa ri khou ḓa ri ri 0,028282 8 up to infinity. Hafha ri ḓo ḓa ra vhuya ra vha ri khou ita calculations by the same numbers, hune ra ḓo vha hangei murahu ra ri na nomboro yo thoma ya vha i khou ri 0,5 recurring. Zwino ipfi convert into a decimal fraction, ri tshi converta kha decimal fraction zwi vha zwi khou to amba fhedzi uri i khou tea u vhuya kha fomo ya a over b. So riṋe ro ṱangana hezwiḽa zwithu zwoṱhe, ri ḓo ḓa ra thoma na process ya calculation, hune hafhaḽa ro ḓa ra vha na 0,5. Tshithu tsha u thoma, tshiṱepe tsho thoma tshine ndo ḓo ḓa na ṅwala tshone ndi tsha uri let x is equals to 0,555. Ri ḓo ḓa ra vhea ra ḓa ri ri equation number 1. Hafhaḽa no ita tshiḽa tshiṱepe, ri khou ḓa ra dzhena kha tshiṱepe tsha vhuvhili. Tshiṱepe tsha vhuvhili hafhaḽa riṋe ri na double digits, so ri na 0,5 recurring. So hafha kha heyi before the comma ri ḓa ra vhea 1, after comma ri vha ri khou vhea ma 0, so zwi amba uri riṋe ri shumisa 10, ri ḓo shumisa 10 for this. Ri amba uri hafha ri khou ḓa ri ri 10x ra ḓa ri is equals to, ra ḓa ri 10 multiply by 0,555 ine ya khou ḓo ri ṋekedza 5,555 ine ya ra ḓo ita equation yashu ya vhuvhili. Ro swika hafhaḽa kha hetshiḽa tshiṱepe, ri khou ḓa hafha ri khou ḓa ri ri equation 2 minus equation number 1, hune hafha riṋe ri khou ḓo vha ri na equation 2, riṋe ri na 10x minus ya equation 1, ine kha equation 1 riṋe ri tou vha na mini, na x fhedzi, which is equals to equation 2 riṋe ri na 5,555 minus ya equation 1, hune riṋe kha equation 1 ri na 0,555. So 10 minus 10x minus x zwi khou ḓo ri sia na 9x is equals to, ra ḓo ri 5,555 minus 0,555 zwine zwi khou ḓo ri sia na 5 fhedzi. Ra ḓo ri 9x is equals to 5, ra divide both sides by 9, hune 9 cancels with 9, zwine zwa khou ḓo ri sia na x is equals to 5 over 9. Ra ḓa ra dzhena kha example ya vhuvhili, hune Arali ri na 0,1 ri carry 8 ri carry. Ro ṱangana na zwithu zwa so, tshithu tsha u thoma ri khou ḓa ra ṅwala uri let x is equals to, ra isa kha desimala hune ya khou ḓo vha 0,181818 up to infinity, ine ya khou ḓo vha equation number 1. Zwino ro ḓa ra sedza hafha, ri khou ḓa ra vhea 1 before comma, 0 0 for every digit ire phanḓa. So ro ṋekedza hezwiḽa zwithu, ri khou ḓa ra ri 100 x is equals to 0,181818 multiply by 100, ine i khou ḓo ri ṋekedza 18,181818 up to infinity, ine heiḽa ndi equation number 2. Hafha ra ḓa ra ri equation number 2 minus equation number 1, hune hafha ri na 100 x minus x is equals to, hangeno ri na 18,181818 minus 0,181818. 100x minus x is equals to 99x. 99x ngeno ri khou ḓa ra ri 18,1818 minus 0,181818, zwine hezwiḽa zwithu zwi khou ḓo ri sia ri na 18. Ri khou ḓa ri ri 99x is equals to 18, ine ri khou ḓa ra divide nga 99, hune 99 cancels with 99, i khou ḓa ya ri fha, ri khou ḓa ra ya ra vhea kha calculator, hune i khou ḓa ya ri fha 2/11. Ra ḓa ra dzhena kha ino tevhela, ine ra ro fhiwa 0,5 ri carry 1 4 ri carry. Ri hafha kha heiḽa mbalo, tshithu tsho thoma tshine ra ḓa ra tshi ita, ri khou ḓa ri ri let x is equals to 0,51451451 4 up to infinity, ine heiḽa i khou ḓo vha equation number 1. Hangeno ri ḓa ra sedza, ro ḓa ra vha na 1, ra ḓa ra vha na 3 digits after that, zwi amba uri riṋe ri ḓo eda mazero mararu after comma, zwine zwa khou amba uri ri tshi vhuya ngeno i khou ḓa ya ri 1000 x is equals to, hangeno ri khou ḓa ri 0,514 multiplied by 1000, ine ya khou ḓo ri ṋekedza 514,514514514. Ra ḓa ri which is equals to equation number 2. Ri hafhaḽa ri khou ḓa ri equation number 2 minus equation number 1, hune hafhaḽa ri na 1000 x minus x is equals to, hafha ri khou ḓa ri equation 2 ya equation 2 ndi 514,514514514 minus ya equation number 1 ndi 0,51451451 4, hune hezwiḽa zwithu zwi khou ḓo ri sia riṋe ri na 1000 x minus x, ine ya khou ḓo ri fha 999 x is equals to 514. Hafha riṋe ri hafha ri khou ḓa ra divide nga 999 ine i khou 514 divided by 999. 999 999 cancels itshi tsha ḓa hafhaḽa ri khou ḓo vha na 514 over 999.